dingin. Gini, gini, pandangnya begini. Pak, misal ketok pintu tak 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 cegek rambut gondrong masa tok tok tok. Nggak pantas. Jeger, jeger, jeger. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Akri, Apa sih bos? Lagi ngapain itu? Ini perasaan dari kemarin udah diusap-usap nggak mau nelor. Itu kemonceng. Kan ada ayamnya ini. Masa ayam di sini kan biasanya kali ini ayam. Ini kan lubang ayam ya? Iya. Ya biasanya kalau ayam kita giniin udah deket. Begitu kita giniin, oh besok ntar sore juga nelor. Ini tiap hari kita colokin nggak nelor-nelor. Ini kemonceng beda lagi. Iya, gimana? Udah banyak yang daftar? Dengar kabar siang ini pada datang semua. Centeng-centeng yang menjadi centeng. Iya. Kalau saya mah udah taubat dah, enggak. Udah insaf. Cukuplah 78 kasus saya selesaikan. Dan saya tidak pernah mengecewakan bos. Iya, benar, benar, benar. Tiap bos lapor, ini harus dibereskan. Tidak pernah. Kemarin yang itu Pak Budi sudah kamu habisin? Nggak habis, masih tinggal sepotong masih. Apanya? Nggak, ini apanya? Pak Budinya apa rotinya nih? Iya, maksudnya Pak Budi kan punya utang. Iya kan? Pak Budi punya utang, harus kita habisin. Dalam arti kata, kita tagih. Oh gitu. Kemarin saya nagih bertiga. Nah, terus? Teman saya dua pulang. Kemana? Hmm? Pulang kemana? Dia bawa duit tagihan. Kamunya? Saya di situ buat jaminan. Jangan. Itu ditagih udah hak kita. Ah, iya. Pokoknya klien kalau ada yang minta, tep, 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 langsung selesai. Ngomong-ngomong itu Tep, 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 gimana sih? Iya, tep, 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 selesai gitu. Oh ya gampang kalau begitu, Pak. Permisi, Pak. Tep, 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 selesai. Tahu nggak, kamu cara ngadepin klien, Iya. jangan kasar. Oh gitu. Pandang begini aja. Iya. Mata agak diturunin. Oh, jadi Coba. pandang begini. Iya, agak miring, agak miring. Mm-mm. Enggak miring, coba miring, kurang, kurang, kurang. Ya. Kamu gimana sih? Gini. Masa mata dimiringin? Gini, gini, pandangnya begini. Pak, misal ketok pintu tak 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 cegek rambut gondrong masa tok tok tok. Nggak pantas. Jeger, jeger, jeger. Malu sama rambut. Ya. Percuma saya tahun 79 3 tahun di Pasar Induk. Jagoan. Ngapain ngitungin ubi? Gini, kalau ketemu nagih, permisi Pak. Permisi, Saya Pak. dari PT Anu. Miringin mata. Iya. Iya, tatap, Iya. tatap gitu. Tap. Yang keluar rumah langsung ibu-ibu. Tek. Langsung dibuka pintu terus dia bilang begini. Penyakit Ayan bukan penyakit turunan. Jangan miring. Masa miring? Mata miring, kasih senyumnya senyum kecut gini. Dibuang, tatap gini. Gitu, coba, coba, coba. Tatap begini. Iya. Ah kalau begitu tadi tampang gua yang kesan Iwan Falsnya hilang dong. Dari mana Iwan Fals? Kan tata, kan tata, kan tata. Kan tata takwa. Ya, gimana Iwan? Iya, elah. Emang Iwan Fals identik sama nunduk? Ya kalau lagi sembahyang menunduk. Bener, Iwan Fals. Iya dong. Lagu apa yang bisa Iwan Fals? Apa sih? Ya, si Budi kecil. Ah, udah ganti Somad sekarang. Budinya udah gede, udah sarjana. Udah nggak si Budi kecil lagi, lagunya lama kan. Sekarang ganti. Oh. Kalau tahun 97 nanti lagunya lain lagi. Si Somad. Hendrik. Oh, iya. Umar Bakri, bisa Umar Bakri? Bisa. Umar gue tuh ya. Ngomong-ngomong dapat salam. Dari siapa? Dari ini, dari Dina. Ji Bang. Oh, ini yang mau Wah, daftar. Coba, ini. coba diurus, diurus. Mas, mas. Ya. Ngadep sono, ngadep sono. Mau ngapain kesini? Mau ngupasin bawang sono? Pasar Impres, Mas. Gua sunat lo. Mau daftar. Daftar, Daftar apa? Daftar centeng dong. Ini bos saya nih. Oke. Coba krik-krik hadapin dulu. Ini siapa? Nanya, nama di mana? Coba duduk dulu. Jangan ngalingin sono sini. Lu kagak tahu gua lo. Dulu gua belum insaf, siapa yang nggak kenal gua. Urusan sama gua darah. Dari PMI ya, Bang? Hah? Dari PMI. Urusannya darah. Emang Emang lu kira gua donor? Donor mah temannya Kasinor dan Indror. Nangis. Sendeng digertak. Eh, bilangin Kri lu anak Jakarta. Eh, gua di Jakarta nih. Mm-mm. Lu tahu kan jembatan mana yang nggak pernah nampung gua? Kasih tahu dong. Gua hidup di kardus bukan sebulan dua bulan, Cing. Sampai sekarang gua ngiloin kardus terus. Emang profesi. Gua sekarang aja nih udah insaf nih gua. Gua merasa gua hidup jadi preman, jadi centeng begitu, berkahnya kurang. Gua lagi cari berkah sekarang makanya gua kuli begini. Tapi disenggol gua. Lu boleh nyenggol gua. Sikut lu hilang. Gua bilang. Gua bilang sikutnya hilang, dia pegang janggut. Lu nggak usah bilang emang lu gak ada Maksudnya janggutnya. ini Bang, janggut katulistiwa nih. Eh, itu bukan janggut Katulistiwa. Gua tahu itu lagunya Chris, Jamrut Katulistiwa. Tapi jangan sekali-sekali jorok lu. Centeng nggak pendidikan dong, centeng. Salah sah dong. Oke. Pinjam ya, Bang? Gua paham. Bener, Nora. Sikap lu kayak gini, gua bukan temuin di dalam, di luar gua sering nemuin gaya kayak lu. Iya, di luar negeri. Emang banyak luar negeri kayak Lu gue. naik Widi aja muntah. Pak, emang anu, Pak. Iya. Apa? ya? Emang PT Jasteng anu mau pentas toh, Pak? Kenapa emang? Ada balada kera. Nama kamu siapa? Nama Dibi dong. Hah? Dibi. Dibi. Iya. Di Jakarta Dibi. Iya. Di Jawa? Dibio. Tapi pengalaman sih, pengalaman. Dulu. Pengalaman, iya. Pengalaman ya. Kalau Iya. ngomong kasih jeda dulu buat dia masuk, ya kan? Iya. Paham lo? Paham. Nah, sekarang lu lihat mata gua. Paham dong. Apa itu? Paham. Itu paham. Ah, tutupin. Mending mulus burik kayak toke belakang. Sekarang gua mau tanya. Oke. Sekarang gua mau tanya. Kalau gua tiba-tiba, gua orang Jakarta nih, ketemu. Lu kalau mau jadi centeng gua, Iya. harus kuat. Di sini lihat sedia macam-macam centeng. Jaga rumah, jaga toko, jaga diri, atau lu milih jaga bayi. Jaga anjing ada nggak, Bang? Hah? Apaan? Yang jaga lainnya ada nggak? Jaga apa? Jaga anjing. Jaga anjing nggak usah. Lu nggak bisa ngomong kayak anjing. Iya. Walaupun bentuknya agak mirip. Ya udah. Oke. Ya. Lu kalau itu jadi Betawi lu ya. Bisa kan lu ya? Bisa. Nah, coba lu ngomong sama dia. Siapa lo? Gue. Iya. Dibi udah dibilangin Dibi. Dibi itu yang buat ditonton Dibi, nonton Apa? Dibi. Itu mah Dibi and the Beer. Lain dong. Udah. Diuji pengalaman dong, Iya. pengalaman. Sekarang begini. Lo, Oke. gue pengen tahu cara ngertak orang gimana. Cara umpamanya gue pasien yang udah dikasih tugas. Oke, tugasnya gimana, Bang? Coba. Lu tegur dia. Lu mau kemana? Kemana lo? Gua injek abis lo. Apa? Apa? Gua injek abis lo. Ini jelek-jelek gini nih. Dulu. Orang ntar Iya. ngomongnya santai, orang ketawa lu berhenti gitu. Iya, preman dong. Preman dari Sunter. Pemain Sunter Milan gue. Gila. Udah. Nah, ini sekarang nih tukang Nih. Wah, kalau ini mah si bodak dari gua hantu. Ini siapa, Bos? Ini gini, ntar dulu. Ini bagian tenang. pengetesan dia. Tenang, tenang. Lu tenang dulu. Lu tenang dulu. Gua serot darah lu ntar. Makanya. Lu bawa sedotan limun emang. Gak bawa dong. Ye, preman bawanya palu. Guna ini buat ngeratain apa yang belum rata sama diri lu. Banyak dong. Pertama tuh. Apa? Apaan? Tuh. Lu paham dia. Dia di dalam terus bagian pengetesan. Sampai cecek di jidatnya aja nggak lihat. Udah, sekarang gini. Gua Oke. minta lu Masuk. paham dong ya. Paham dong. Sekarang gua mau dites sama lu. Lu bisa ngalahin dia nggak? Lu salah. Iya. Gua mau dites sama lu. Lu mau dites sama dia. Iya. Lu masuk ke dalam. Iya, gua runcingin dulu deh. Aduh, cepot. Apa itu? Ya Apa? runcing, lonjok. Masuk ke dalam dites lu. Gua punya jepretan kagak punya bijinya. Masuk. Oke, cekin dong. Maksudnya Oke. biji mata dia bilang. Biji selepetan. Biji. tahu. Gua demen, gua salut sama anak-anak sekarang, tapi gua sih udah tahun dulu dah. Ya, benar, bagus. Gua udah bosen nongkrong di pasar. Lihat aja, nggak usah aneh. Gue yakin, tuh anak ya waktu masuk banyak berunjulan, begitu pulang rata nih. Coba mana? Dre, coba lihat mana? Coba hasilnya. Siapa yang menang? Hah? Udah bang. Nah. Udah, Agak pantas. agak pantas. Kekunci stang bang. Apa nih? Ah, loh, payah loh, nggak bisa. Ah. Masuk. Tampang doang. Tampang doang, bener. Lagi kan? bos yang galakan. Iya benar. Coba pengen tahu ada yang siapa yang daftar, coba pengen tahu. Kalau gue sih paham dah.